Ayer me dijeron, ayer simple y sencillamente susurraron, murmuraron, preguntaron, ¿qué andas preguntando por mí? Es el ritmo especial de lo que es el gallo Tito Rojas. Si andas preguntando por mí, si andas hablando de mí, déjame decirte que es lo único que te queda. Ayer me dijeron que de vez en cuando preguntas por mí. Es el maestro ya afinado gallo Tito Rojas y la música de Puerto Rico, música con sabor a salsa. Ayer me dijeron que de vez en cuando Échale el ritmo, maestro. preguntas por mí. San Nicolás Peralta, combinación perfecta, son Colombia, Frencho la voz, el Chemayá Y el Club de los Infieles, sí señor. Ayer, maestro. Ayer me dijeron que de vez en cuando preguntas por mí. A toda salsa. También me dijeron, yo la vi llorando cuando hablan de ti. ¿Qué cosa, mami? Si lo hubieras hecho antes de partir, si lo hubieras hecho antes de sufrir, porque tienes tanto amor. Eso ya se prendió, maestro. Y solo te queda ¿Qué cosa? Sí. el hablar de mí. Y solo te queda El hablar de mí. videofilmaciones Fercho, Ya no hay nada, Peluquita la Bella, solo apenas San Nicolás Peralta. que me hablan de ti. La chinesa. ¿Cómo? Que yo me pregunto cuando alguien me dice que lloras por mí. Échale el ritmo, maestro. Si lo hubieras hecho antes, Grábale, Richie. si lo hubieras hecho antes de sufrir, porque tienes tanto amor. Y solo te queda Algo es el piano, maestro, ¿eh? Algo es el piano, maestro. Aquí. No te equivoques. Ni mucho menos el Valle se confunde. En la chinela, San Nicolás Peralta Lerma. Y en la salsa del gallo. Aquí. cuando te quede el hablar de mí. ¿Cómo? Ahora preguntas por mí, wow. Ayer me dijeron que tú preguntas por mí, wow. Zapa Cocomic El hablar de mí, y su tremendísima chica dorada. por mí, wow. Con eso un saludo. Wow. Me estás buscando, wow. Solo te queda el hablar de mí. Sí, maestro. Y ahora preguntas por mí, wow. Y hoy tendrías tanto y tanto, hay tanto amor, wow. Solo te queda el hablar de mí. Y ahora preguntas por mí, wow. Y ahora sufres porque no me tienes, wow. Solo te queda el hablar de mí. Y ahora preguntas por mí, wow. Y solo te queda el hablar de mí, wow. Solo te queda el hablar de mí. Y ahora preguntas por mí, wow. Pregunta por ahí. Algo sé que salsa, maestra, ¿eh? Y solo te queda el hablar de mí. Sí, maestro. Solo te queda el hablar de mí. Y ahora preguntas por mí, wow. En mí ya no hay nada, me digas cosas que me hablan de ti, wow. Solo te queda Especiales. y ahora preguntas por mí. Publicista oficial. Ahora tú lloras, En la chinela. ahora Zapa el Fercho. Chemayá. solo te queda el hablar de mí. Y los diseños sí que les dimos un solo correo especial. El hablar de mí. Y ahora preguntas por mí, wow. Y solo te queda el hablar de mí, wow. Solo te queda el hablar de mí. ¿Cómo? Y ahora preguntas por mí,
Saludos cordiales. Ahí está con nosotros. Grábale, Richie. Aquí. Pregunta por mí. Solo te queda el hablar de mí. Y ahora preguntas por mí. En mi vida me digan cosas que me hablan de ti. Solo te queda el hablar de mí. Ay, que sé que salsa, ¿eh? Por mí. Ahora tú lloras. ¿Qué cosa? Ahora tú lloras por mí. Solo te queda el hablar de mí. Y ahora preguntas por mí. Sigue. Es el gallo. Tito Rojas. Sí, maestro. Aquí. Dice que dice. Ahora preguntas por mí. ¿Sea? En Venezuela, allá en Colombia, en Nueva York, Santo Domingo, Puerto Rico, y Panamá y Puerto Rico, en todas partes, ella pregunta por mí. Agoniza, maestro. Y se acaba. Todos son listos, amigos míos. Hoy en esta participación especial agradeciendo como siempre una vez más a toda la banda que hoy está bailando, está pasando al más duro estilo de lo que es el dice que dice contigo en exclusiva y al aire, sí señor, participación especial, damas y nada menos del Racón Azul, donde tenemos un uso especial, mi compadre, El famoso videofilmaciones Richie. que hoy está con nosotros. Hoy es un solo cordial especial en esa, pues y más y menos invitación que nos ha formulado digo para el Fercho para participar, nada más y nada menos, sí señor, en ese aniversario de lo que es la siguiente Quetzalí, la famosa chinela, sí señor Michelada, la chinela para ser exactos. Hoy estamos agradeciendo